Yan, kung mama. pamatay na lang. Galing mo yung mga. Yan, ayun. Mga kapanood. Ayun, mama, greeting nyo kay Len. Len, happy birthday anak. I love you. Sana marami pang birthday na dumating sa iyong buhay. Ayuan mo na yung boyfriend mo. Ano ba yan? Edit nyo, edit! Edit! Ate Joy mo, oh. Happy birthday, Len! Love you! Dami mong handa, oh. Tignan mo. Len, happy birthday. Dami handa! Handa mo. Dami mong handa! Hi, Len. Happy birthday. Hi, Len. Happy birthday. Ito double celebration namin ngayon. Birthday mo sa Christine Angels. We love you. You have a wonderful birthday. Wala na. Wala na. Hindi, meron pa. Kita mo na. Message to Len. Happy birthday, Len. Sayang wala ka dito. Saya-saya namin. Bro. Ah, neto. Birthday Len. Watching ka na. Ah, si pagyaya mo, oh. Happy birthday! Ayaw sumama sa akin kasi niyan eh. Manila. Ayun ako muna ulit bibigyan. Tagal na akong ginagawa. Ah, si Tosani. Diyan na si Tosani. Tagal na. Happy birthday po. Salad. Oy, huwag sa gastos kumain.